Bon bini serka nos den studio di Biblioteka na Playa. Danki pa skucha nos podcast Biba la Bib. Nos ta spera ku bo ta disfrutá di e edishon aki. Ami ta Gina huntu ku mi koleganan Alexis i Zetsia. Mi ta kontentu di ta ku boso bèk den studio pa nos sigui kombersá. Siman pasá nos a papia riba avalancha di informashon ku tabata hopi interesante i awe nos ta sigui kombersá riba stimulá lesamentu. Boso tin bon tips pa kon bo ta stimulá mucha pa lesa? Mucha so? Mucha of ban kumsa ku mucha. Ok, konta storia. Bo ta eens ku mi Alexis, bo ta wak mi? No, mi ta bezig skuchando bo. Bo a siña bo siña algo nobo di bo. Konta storia. Pa mucha sigur mi ta kere esei ta traha. Den pasado mi a yegi du mei ku e proyekto di Bonochi Drumi Dushi, na unda ku despues di trabou, despues di sinkor, nos ta bishita kasnan, anto nos ta konta storia na e muchanan ku e mayornan presente, pasobra e bedoeling ta ku e mayornan ta tuma e over pa konta storia na nan yunan tur anochi promé ku nan bai drumi. Ke men eigenlijk Indirectamente boso ta stimula e mayornan tambe. Pa lesa. Pa lesa. Pa nan yunan y ya practicamente por ta pa nan mes tambe. Na cierto momento. Si. Esei no mal idea. Pero e ta, e ta, pa haci mayornan tambe consciente mi ta kere cu a nan mes mester cuminsa cu lesamento na cas. Pasobra tin mayor ta kere cu ta te ora cu e mucha ta bay kleuterklas of e ta bay scol eerste klas E ta kuminsá lesa òf e tin ku lesa, pero de fakto e ta kuminsá na na kas. Nan ta bisa ku asta bo por kuminsá lesa pa bo yu den barika. Ora ke ta den barika. Anto un mucha, un baby, manera ku e por mishi ku e ta su wowo ta e ta eksperensiá mundu, bo por kuminsá dun'el e buki, e bukinan di karton diki òf plastic, anto e ta kuminsá Kustumbrá ku e idea di lesa buki, hunga ku buki. Vooral e knipselboeknan, esnan ku ta hasi zonido. Ora ku nan mishi ku nan, nan ta krak. Mi ta, lokual bo bisa Gina, mi ta pone lesamentu un ratu un banda, anto mi ta trese padilanti skibimentu. Pues esaki ta algo ku semper a fasina mi. Mi ta kòrda ami, mi ruman grandi tambe, tempo nos chikí, mi kisa ni sinku aña nos tabata tin ainda. Anto mi mama tabata yega for trabou, anto e ta bin ku e blachinan ku strepi kesenan, anto e ta stimulá nos dis pa skibi nos nòmber, nada mas. Dus mi mester a skibi Alexis BC Tromp. Alex, anto ki ta pasa? Mi sa mi ni ba eerste ainda. Anto kada bes e ta bisa mi, no, esaki ta un A. Dus dreche A, dreche L, dreche E. Dus a, prácticamente promé ku mi a yega eerste klas kaba, mi ta ta sa skribi mi nòmber, pero mi ta ta sa skribi mi nòmber gewoon cursief zuiver. Te ku e dia djawe. Ja. Dikon mi ta konta e storia aki? Biniendo bèk loke Gina a bisa, si en bes di skibimentu bo hasié ku lesamentu, práktikamente na sierto momento, promé ku bo yega eerste klas òf tweede klas, ya e mucha básikamente, si el a traha pa mi den skibimentu, e lo traha tambe pa lesamentu. Sigur ku si. Dus einan si, ban bisa mi tin ku agrí ku boso tokante esei. I ami ta kere ku e plaser di lesamentu ta mas importante. Krea esei den e mucha, e e e goso di lesa, e ke ta enjoy e tin buki rònt, anto ku e ta hunga den su mente ku ku e storianan. Si e mucha ta namorá ku buki, namorá ku lesamentu, poko mas despues ku e tin ku lesa kosnan kisas obligatorio, e ta bai muchu mas fásil, pasobra ya kaba e ta gusta lesa. Ami ta kere esei tambe pa motibu awor aki tin biaha mi ta wak mi mama ku ta wak mi subrina anta chikito des esei ni kiko ta buki pero mi mi mama ta sinta na un nivel unda e mucha ta wak un buki anto kòrda e no ni wak ainda e ta wak un obheto ta habri dus het gaat open dus un buki ta habri anto einan kaba e mi ta kòrda mi subrina ta bin Anto e ta, e ta habié. Anto e ta blader. Anto mientras tanto e ta blader, e ta kuminsá wak, anto e ta wak plaatjes. Anto na momento ku e ta wak plaatjes, algo pinta, e por ta un raket, e por ta un makako. Anto ora mi mama ta bis'ele, esei ta un makako, esei ta un raket. Mientras tanto, pero e no ta, e mucha mes no ta keda na mesun plaatje. Dus e ke handeling, e ta keda blader, blader. Anto na, anto ma, mi ta bezig observa na mi mama na cierto momento, Anto despues un otro dia e ta sinta kuné, manera ku Gina bisa, anto e ta e ta bis'ele kiko e ta bezig ta wak. E makako ta den e palo, anto su bakoba a kai riba flur. Anto mi mama ta mustr'é tambe. Anto despues na sierto momento ora e mucha ta kresiendo, e ora mi mama kuminsá introdusí e teksto ku ta pintá na e makako. Dus e ta un proseso unda el a kuminsá di bo ta wak un buki, e ta habié, e ta blader, e ta wak un plachi i riba dje e no sa, por ta e mucha no sa ni kiko ta pasando pero mi mama ta vociferando lokual e ta bezig ta wak, lokual e ta hasiendo i despues e teksto a kai aden. Anto awor aki e koprèta ku si bo laga un buki un banda, whatever buki e ta es, por ta un buki di hende grandi of kiko, e mucha ta bai ande e ta tochi, e ta habia, e ta kusa blader. Ja. Increíbel. Increíbel. Aha, exacto. Ando mi ta kere na e pregunta ku bo bisa, kon bo ta stimula un otro hende pa lesa, Bo tin ku lanta su kuriosidat tambe. Sí. Biblioteka ta ofresé un kolekshon grandi di buki riba tur tópiko, storia i novela na diferente idioma, tantu pa mucha, hóben i adulto. Pa tur edat, esei mi ta kere i bai riba e interes di e mucha, pa bisa den eskohensia di buki. Bo a bisa na prome si abo ta skohe buki, wak pa bo buska buki ku ta na su interes, algo ku ta den su mundu, ku ta bai garele. Si. Esei ma mi ta ta kombersá ku mi prima derover, e tin tres yu muhé, eerste, derde ku bayendo zesde awo. I e tambe el a kuminsá manera ku abo a kaba splika ku bo mama ku bo sobrino òf sobrina, anto si kadjé e ta E ta wak kiko e yunan ta tin interesa den. Si ta stripverhaal, ta stripverhaal. Doesn't matter. Tur dia un bladzijde of dos, kada bes ta kuminsá subié te ke ta bira un hoofdstuk. Anto e ta laga e mucha kont'é bèk e storia. Ok. Fascinante. P'esei mi ke lesa Harry Potter, pa mi por kont, pa mi por kombersá derover. Sí, ku bo tin un interakshon over dje buki. Pa haya sa mas di buki nobo ku nos tin, sigui nos riba Facebook i Instagram. Pa tur otro notisia i nos servisionan, por bishitá nos wèpsait bibliotekanacional.aw. Berdad esaki ta bai zona masha pret mes. Ami mes, Suske en Wiske. Sí, mi ruman tambe. Mi tata, mi no sa. Ta kere ke la lesa full e serie. Mi ke sabi di serienan ku ami mes no a kaba di lesa nunka, pero awor mi no ta usa e palabra lesa pasobra e koki ta hopi pret. Suske en Wiske, si esunnan ku konosé e buki of e ta manera un stripverhaal. Stripverhaal. Van begin tot en met einde. Tur kos ta pintá. Si e, bo sa, si e Roma hasi algo, Lembeck, e personahenan hasi algo, nan ta pint'é. Si nan ta koriendo den un outo, nan ta pint'é. Anto e ta, ya, sa un tiki bèrgwensa si pa bisa, nunka amo lesa un buki di Siska Wiska. Ba djis wak e pinturanan so. M'a kuminsá wak e pintura vanaf het begin Ja. tot einde. Anto na final mi por a volg e verhaal. Awo kiko ta e pret di e di e storia aki? Praktikamente el a yuda ami na hopi chikito Kon pa visualmente comprende un storia, cu locual esey ta parti di mi profesion awor aki. Ja, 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 p'esey. Pero mi no ta bisa hende, ey, bai haci esey. No, el a bai automatisch. Sí, Pero esey paso. ta di, ja, manera cu nan a pinta e stripverhaal tambe. Anto ora mi haci mi trabou tambe, mi ta bisa hende tambe, hey, nos tin cu conta algo in beeld, banda di vocifera algo, Pero e beeld esun ku ta. Versterk lokual eigenlijk bo ta skucha i lokual bo ta skucha ta versterk e beeld. Ke men nan tin ku kuadra ku otro. Anto semper ora mi bisa koi amen to den mi mente mi ta bai bek na e parti di Siska Wiska ku mi a kabi konta boso. P'esei hopi biaha despues ku bo lesa un buki bo ta bai wak su pelikula. Por Bijvoorbeeld. ehèmpel. Por ehèmpel. I tambe pa muchanan ku tin difikultat den lesamentu e ta importante pa nan tin visual. Manera bo ta bisa. Sí, e ta. Poko teksto, mas imágen. Esei tambe ta algo. I koló tambe. Ku mi no sa si ta un ròl importante, manera mester tin hopi pinturanan visual òf ménos teksto òf hopi teksto òf yun teksto. E ta depende, no? Mi ta kere souiso tur kos a bira mas visual. Anto e ta drenta hende mas mihó. Mi ta kere. Pasobra esei tambe ta frena lesamentu, no? Ban bisa, bo por le, bene awor bo bisa, tin e parti unda bo ta stimulá un hende, un mucha, asta un hende grandi, asta bo mes, pa bai lesa, pero ki ora e ta bira un momento placentero, anto ki ora e ta bira un momento forsá. Ku bo ta bisa bo sa, eh no, mi no tin gana di lesa, mi no ke lesa esaki. Pero bo ta haya bo obligá di les'é. Na trabou. Na trabou, si. Ki ora? Tambe mi ta kere, wak, na skol tambe, pa un mucha. Na skol souiso. Kòrda ku boso tin akseso na nos katálogo online. I tambe nos ta ofresé akseso na nos kolekshon nashonal pa medio di nos website. Lokual Gina bisa ku si bo no, ami ta kere, si bo no stimulá e mucha kustumbrá ku lesamentu di chikito, na momento ku e bai skol, anto bovenbouw, ke kon, e ta bai yega un tiki manera Forsa. forsá pa lesa. Den tur tópiko. Si bo kuminsá na chikito e ta bai mas mas fásil. Den tur tópiko. Pero mi ta kere p'esei e ta importante pa bo manera implantá e e e bases, e goso. Pasobra bo ta bai haya e momento ku bo mester lesa un kos ku abo di bo mes lo bo no bai lesa e kos ei. Den enseñansa mes, por ehèmpel, bo ta tur e alumnonan mester lesa un lista di literatura. Ami mes tambe e tempu mi ta kòrda ku Esei no tabata mi eskohensia, mi mester, mi haya mi mes obligá i lesa, i te asta mi tin ku bisa, el a asta kita un tiki di e plaser di lesamentu, e mi a eksperensiá e lesamentu obligatorio komo un fastioso. No, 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 no ful fastioso, pero algun kos, bo sa bo ta manera forsa di yena bo lista, bo ta, bo mester. Por ta bo ta bai den genero ku no tin bo interes personal. I bo tin ku lesele e momento ei I bo tin un deadline tambe, bo tin manera bo mester ke esei e nan ta bira un tiki, e por bira un tiki fastioso. Tin diferente faktor tambe lokual bo bisa si nos hiba na skol, pasobra mi ta kòrda tem e bèrdat nos bisa lesa un buki, despues traha un uittreksel en ta base esei bo ta bai kont'el. Pasobra tambe bo ta demostra di juffrouw, oh el a lesa e buki di bèrdat. For sure. Wa, pero te banda positivo tambe di forsa bo lesa. Pasobra bo ta riba un deadline, bo tin ku disipliná bo mes si bo no a lesa nunka òf nan no a a a pone bo lesa nunka na kas, bo tin ku disipliná bo mes di por ehèmpel bai bibliotek, bai buska un buki, bin ku e buki kas, les'el, traha e uittreksel i tuma e responsabilidat di bai para dilanti klas òf serka juffrouw anto hasi kontestá bo e preguntanan ke ta puntra bo. Ken praktikamente e forsaheid E tin benefisio tambe. Si, p'esei mi ke bay e no e no ta malo. No. Anto si bo wak tambe den trabou ora bo bira grandi tambe bo ta haya bo ku deadline, tambe bo ta haya bo ta forsa kos ku bo no ta desea di lesa pero bo tin ku les'é. Anto alaves e ta un e ta benefisiá bo tambe. E ta benefisiá bo trabou, e ta benefisiá por ta bo departamento. Dus bo ta wak tòg ku e lesamento e ta keda manera un wipwap, si nos por bis'é asina anto. Anto, sí, e ta un wipwap, un rato sí, un rato no, pero bo no por keda sin us'é. Si bo keda un banda, en daar sta je dan. Ja. Anto, I tambe e tin kos bo ta lesa asina fácil i e ta bai lié, otro kosnan bo mester ègt un rato pa bo sinta, pa bo focus. Sí, a yegi pasa bo ku bo ta habri un buki. loko pa les'é, paso esei ta e buki ku a yega na bo, ban pone asina. Pero bo ta lesa e promé dos bladzijdennan dies biaha, anto bo no por sigui les'é? Bo no por drenta. Esei ta e manera ku e buki ta skirbí. E Mi por tin ta un no buki ta na bo kas asina. Sí, e no ta bo smak, e no ta. No, mi ke ègt les'é, paso mi a skucha asina hopi great reviews di dje òf mi amiganan ku a les'é ku por kombersá derover. Pero ami so no ta yega ainda na lesa e buki ei. Por Dios. Skuchando tur lokual eigenlijk m'a skucha awe podcast aki huntu ku boso, mi ta wak ku Biblioteka Nashonal tin un tarea, obligashon, di sigui stimulá lesamentu na Aruba. Dus unda nos ta traha aki e ta importante pa Aruba henter. Trabou primordial mi ta kere. Si, si, si. E no ta, eigenlijk e no ta un trabou so, e ta, bo ta duna un hende un tools ku e por usa despues den su bida personal òf bida laboral. Òf siña un otro hende tambe. Asina mi ta wak. Mas book clubs. Mas book clubs. Sí. Leuk, bo ta invitá e auteur di e buki. Bo sa sinta kombersá, diskutí over di e buki. Temponan ya nos a ta hasié. No ta mal idea, no? E no ta mal idea. No, nos tin diferente book clubs. Sí, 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 nos ta sigui con ele. Sigur. E tema aki ta hopi interesante. Nos por kombersá oranan largu riba e tema aki, pero nos ta mará na tempu. I nos ta bai pa un otro edishon ku ta e efektonan di lesamentu. Ey thanks Alexis, Setsia, te un próksimo! Nos a yega na final di un otro edishon di nos podcast Biba la Bib! Nos ta spera ku bo gust'é. Nos ta invitá bo skucha un otro edishon i kisas kompartí nos podcast ku un otro hende. Masha masha danki, tur kos bon i te un otro biaha!